Чӑваш академи драма театрӗ республика тулашне гастроле тухса кайнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗ икӗ кун Тюмень тӑрӑхӗнче, унтан Удмурт Республикинче пулӗ. Ытларах куракана явӑҫтарас тесе репертуара классикӑлла произведени, камит тата ача-пӑча валли юмах кӗртнӗ. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Тюменьри йӑхташсене Федор Павловӑн Ялта драмине хаклама сӗнӗҫ. Ку постановка 16 ҫул сцена ҫинче пырать пулин те куракансене паян кун та тыткӑнлать. Вӑтӑрмӗшӗнче вара икӗ спектакль кӑтартӗҫ. Кӑнтӑрла ачасем валли «Кто принцессу поцелует» юмах, каҫхине «Ай мӑнтарӑн ҫил-тӑманӗ» камит. Академи драма театрӗ Тюмень тӑрӑхӗнче пӗрремӗш хут мар пулсан Удмурт Республикипе кӑҫал пӗрремӗш ҫыхӑну йӗркеленӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Ижевскри куракансем ялта драмӑна хаклама пултарӗҫ. Икӗ регион хушшинчи туслӑх малашне ҫирӗпленсе кӑна пырасса шанаҫҫӗ театрта. Театр енӗпе пӗр-пӗринпе туслашса каясшӑн. Вӗсем те пире пӗлмеҫҫӗ, эпир те вӗсене пӗлместпӗр. Шанатпӑр, халӑхсем хушшинчи туслӑха театр ҫирӗплетме пулӑшать вӑл. Ытти мелсемпе пӗрлех. Халӑхсен туслӑхӗ вӑл патшалӑх тӗрекӗ. Ҫавӑнпа та театртан хӑйӗн ҫак тивӗҫне пурнӑҫлани вӑл ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ пулӗ тесе шутлатпӑр.